Witam pięknie, moi drodzy. Przybywam do Was, żeby króciutko pogadać o niewesołej sytuacji, do wielu, szczególnie bardzo bulwersującej, jaka zaszła na rynku growym dosłownie wczoraj chyba się to okazało, o ile się nie mylę. Słuchajcie, na pewno kojarzycie taką grę, serię gier w zasadzie jak Metro. One są oparte na książkach pisarza pana dobrze odmieniam? Dimitrija Głuchowskiego. Powstała taka gra jak Metro 2033, powstała taka gra jak Metro, potem Last Light, potem te dwie gry doczekały się takiego remastera, odświeżenia na kompletnie nowym silniku. Tak na marginesie, wszystkie gry bardzo udane, szczególnie polecam sobie ograć w tej wersji właśnie zremasterowanej, gdzie Metro 2033 mamy możliwość ograć na tym silniku, który użyty był w Metrze Last Light. Ono tam wygląda szczególnie dobrze, bo to jest bardzo dobry, bardzo wydajny silnik graficzny, także gry generalnie mogę z czystym sumieniem polecić. I jak wiecie zapewne 15 lutego zbliża się premiera kolejnej odsłony Metra, czyli Metro Exodus, które ze wszystkich prezentacji, trailerów i gameplay wygląda nad wyraz dobrze oczywiście. Myślę, że będzie nie gorsze niż części poprzednie. No i wielu ludzi już złożyło preordera, gra była dostępna m.in. na Steamie, a co wynikło wczoraj? Okazało się, moi drodzy, że gra znika ze Steama i dostępna będzie wyłącznie i, jak to się mówi, ekskluzywnie na platformie Epic Games Store, czyli nowej platformie, nowym takim, można powiedzieć, sklepie cyfrowym od Epic Games. Ci, którzy oczywiście grę do tego czasu kupili na Steamie, zamówili w preorderze, będą ją mieli dostępną na Steamie, tak jak wszystkie dodatki, które do niej będą potem z czasem wydawane, przynajmniej tak sądzą twórcy. Ci, którzy tego nie zrobili, już jej na Steamie nie nabędą, będą ją mogli sobie kupić właśnie na sklepie Epica, czyli Epic Games Store. Steam wydał takie króciutkie oświadczenie, gdzie właśnie napisali, że jeżeli ktoś kupił na Steamie, to niech się nie niepokoi, gra będzie dostępna na Steamie. Trochę taka sytuacja jak z The Walking Dead, które dokończane było przez inną firmę, a nie przez upadłe Telltale Games. I jeżeli kupiliśmy po prostu wcześniej cały ten ostatni sezon, to te poszczególne odcinki będziemy mieli na Steamie, jeśli nie, to one będą dostępne tylko na Epic Games Store. Tutaj sytuacja jest taka, że ta gra, potem wyszło takie sprecyzowanie, taka aktualizacja, ona jednak nie znika na zawsze ze Steama, wróci na tego Steama 14 lutego 2020 roku, czyli za rok od premiery, a w zasadzie dzień wcześniej, bo gra wychodzi 15 lutego. I teraz tak, no Steam nie jest zbytnio zadowolony, twierdzi, że to jest wprowadzanie w błąd i w pewnym sensie no jakieś oszukiwanie ludzi, którzy nastawieni byli na to, że będą mogli tą grę nabyć na platformie Steam. Ja się też zresztą trochę nie dziwię. No ludzie też generalnie nie są zbytnio zadowoleni, bo nie są przekonani za bardzo też może do tej nowej platformy. No ale jak ta sprawa wygląda? Sprawa wygląda tak, że twórcom, czyli jak się nazywa to studio, które wydało? 4A Games? A4 Games? Zaraz zresztą zobaczę, żeby was nie wprowadzać w błąd. W każdym razie ukraińskie studio A4 Games, 4A Games, przepraszam. 4A Games, studio założone w 2005 roku z siedzibą w Kijowie, tak na marginesie. Sytuacja też swoją drogą trochę kijowa. Z perspektywy twórców wygląda to tak, no że po prostu na Epic Games Store mieli na pewno zaoferowane lepsze warunki, bo wiadomo, że tak to jest, że jak gra jest sprzedawana na Steamie, no to jakaś część idzie do Steama za usługę tego, że gra dana może być na ich platformie wystawiona. Widocznie te warunki na platformie Epic Games Store były o wiele bardziej, że tak powiem, przystępne i do tych twórców atrakcyjne. No raczej nie zgodzili się na gorsze warunki i jeżeli już z tego Steama zrezygnowali, to znaczy, że po prostu na tamtej platformie no będą mogli więcej zarobić i z perspektywy twórców to jest całkowicie zrozumiałe. Ja mam nadzieję, że to, że tam po prostu będą tą grę wydawali, przełoży się dobrze na wyniki sprzedażowe i mam nadzieję wpłynie to też na jakość gier przyszłych przez nich wydawanych, bo seria Metro jest naprawdę bardzo świetną serią gier
w świecie post-apo. A jak to wygląda z perspektywy graczy? No już gorzej, bo na przykład o ile mi to nie robi jakiejś wielkiej różnicy, no po prostu trudno, nabędzie się na tym Epic Games Store, nie na Steamie. Nic nikomu nie przepadnie, tak jakby żadna wielka krzywda się nie stanie, ale o co chodzi? Mam zastrzeżenia do samego Epic Games Store'a. Dlaczego? Bo po prostu według mnie na rynku mamy już przesyt cyfrowych platform do gier. Ja wiem, że każdy chce mieć coś swojego, każdy chce najwięcej zarobić i po prostu jakoś na rynku zaistnieć, ale moi drodzy, w tym momencie mamy Steama, mamy Origina, mamy GOG'a, mamy Uplaya, mamy Battle.neta, mamy Epic Games Store'a, jeszcze pewnie mamy Origina wymieniłem? Nie wiem już. No mamy tego dużo. Trzeba każdą aplikację każdej platformy ściągać na kompa, do każdego wymyślać hasło. Ja mam słabą pamięć, potem zapominam. Po prostu z lenistwa wolałbym, żeby było wszystko w jednym miejscu, tak jak kiedyś jedyną na rynku dostępną platformą cyfrową był Steam. A teraz po prostu każdy musi mieć swoją własną platformę cyfrową, na której będzie wypuszczał swoje gry i przyciągał do niej twórców, żeby na niej swoje gry sprzedawali. No i po prostu z perspektywy twórcy logicznej nie ma się czemu dziwić. Z perspektywy odbiorcy, jak ja czy wy, często, no tak średnio po prostu. Ja po prostu z tego obrotu wydarzeń, że tych platform, ich jeszcze się pojawi pełno, to możecie już być pewni, że jeszcze nie jedna firma po prostu swoją platformę internetową otworzy i na niej będą wydawane gry. To mnie po prostu nie cieszy, że tego jest za dużo, bo mi się po prostu nie chce tych wszystkich apek ściągać na kompa i się potem w tym gubić. No. I taka to, moi drodzy, afera z Metro. Czekam na wasze opinie, jak według was to wygląda, czy wyście już kupili preordera, czy jeszcze nie, czy wpłynie to na waszą decyzję o kupnie tej gry w jakikolwiek sposób. Według mnie wpływać nie powinno, ale jak najbardziej rozumiem rozgoryczenie, szczególnie z tego powodu, jeżeli ktoś jest niezadowolony, tak jak ja, że tych platform jest coraz więcej, a mogłaby być jedna i byłoby dobrze. Tylko wtedy byłby monopol z drugiej strony, mogłyby być wyższe ceny. Nie wiem, no taka sytuacja, moi drodzy. Sytuacja zaskakująca, bo myślę, że nikt się tego nie spodziewał, że na 2 tygodnie z hakiem przed premierą po prostu nagle się okaże, że Metro znika ze Steama, będzie na tym Epic Games Store wydawane. No, czekam po prostu na to. Ciekaw jestem jeszcze, jakie gry będą się na tej platformie pojawiały. A to czas, moi drodzy, pokaże. Także ja wam dziękuję za uwagę. Czekam na wasze opinie, komentarze. Widzimy się w kolejnych materiałach i oczywiście codziennie na Twitch TV Niklaus, na streamach na żywo i na Instagramie i Facebooku. Wszystko macie pod spodem. No to sub, dzwoneczek, serdeczna tarcza szmato, Game On, Mexicano TV zamyka wam drzwi. Pa, pa.